Custa faina est fata cun s'agiudu de sa Regioni Autònoma de Sardigna, Imprentas duamilla e binticincu duamilla e bintises, Lei de sa Regioni bintidus de su duamilla e dexiotu. Salude a totus, beni torraus a Corrias de Fogu, su programma de RTS po arrexonai de su mundu de oi in sardu. Seus in diretta in su canali setantanoi, digitale terrestre, Corrias de Fogu. Dònnia cida depeus arrexonai de un'argumentu de importu mannu, custa cida puru cun d'un'ospiti de importu mannu, su turismu cun Michela Foddis. Beni benia! Gràtzias Ivo. Cumenti stais? Totu beni? Eia, totu beni, gràtzias. E tui? Beni, beni, deu puru giai stau beni. Non mi bisi cumenti seu bellu? Tenis arrexoni. Ascurta Michela, po is pagus chi non ti connoscint in Sardigna, deu giai ti connosciu, ma po is pagus ti depis presentai pagu pagu sa bidda, s'edadi chi scovias, sa scola chi tenis, Pentzamentus, ideas, disìgius po su tempus benidori, totu, totu su chi 'olis. E duncas, custa est una de is preguntas prus dificilis, poita Oi oi, ancora non nd'apu fatu de preguntas. Non mi praxit meda, però mi nant Michela Foddis e tengiu corant'annus e corantases annus e mesu, là, e mesu. Ah, scovias, non ses de cuddas chi non ndi narat. No, non mi ndi frigat nudda. Brava, brava. Bidda? Uda. Oi già sa segunda segundu ospiti de de Uda, udesu, s'atru fiat Gigi Bullitta, ddu saludaus. Saludi a Gigi. A Gigi est sempri online, sempri faendi. Si connosceis cun Gigi? Eia, certu, sì sì. Poi? Apu studiau in su liceu classicu. Classicu. Eia. Po pustis mi seu Non sciemu ita fai, a nai sa beridadi, apu fatu un'annu e mesu de psicologia, ma non mi praxiat. Ah, ddu sciu ca deu seu psicologu, in d'un'atra vida. Certu ca ddu sciu. Femu psicologu. Eia. Non mi praxiat. Non ti praxiat, ita non ti praxiat? E poita deu seu andada ingunis chentza ndi sciri nudda de psicologia. E poita ti ses assentada a sa facultadi de. As sballiau? No, no apu sballiau, mi praxiat a connosci cussu chi ddoi fiat in sa conca de sa genti, ma no fiat cosa aici simpri e duncas. Eh no, dipendit de s'indiritzu puru, po nai. Mancai 'oliast fai su clinicu tui, o no? De psicologia. Castia, deu seu bessida de sa scola, intrada a s'universidadi. Cantu nd'as fatu? Un'annu e mesu fortzis. Ah, antzis at durau puru. Ma fiant pagus is esaminis, poita non ci cumprendemu nudda. E oh, no fiat su caminu cosa tua, 'olit nai, depiast fai atru tretu. E intzandus ita as fatu? Apu traballau, cambiau, traballau unu pagheddu po atru annu e mesu e pustis, poita in bidda ci fiat unu cursu de lingua spagnola, mi seu agatada ca agatada che mi praxiat E duncas apu decidiu de torrai a studiai in s'universidadi e custu. Linguas? Linguas, custa 'orta linguas, eia. Fiat candu iant cambiau de su beciu ordinamentu a su nou e duncas ddoi fiat custa cosa, lingua e comunicazione, ah mi fiat praxiu su nomini e custa 'orta emu intzertau e duncas apu fatu. T'est praxiu, lingua, e ita linguas as fatu? Ingresu e spagnolu. E spagnolu. Eia. E poi ita as fatu? Specializatzioni puru? Eia, però Sempri intra... linguas? No? Eia, però intra sa triennali e sa specializatzioni apu fatu unu annu de servitziu civili e... Oh, aundi? Eia, sempri in bidda. Ah, sempri in Uda etotu. Ti praxit propriu Uda? Cumenti si ddui stait in Uda? Beni? Deu stau beni. Beni, beni, beni. Si si. E sa genti? Crastolant? Eia, cumenti totu in biddas. No, so pentzendi a is contus de Gigi Bullitta. It's, ddu scis, deu candu issu fiat bessiu, fiat su duamilla e dexianoi sa primu borta chi chi dd'emu eh dd'emu biu in Facebook e issu no ddu sciemu chini fiat. Ah, no si connoscestis? No, no ddu connoscemu in su duamilla e dexianoi. E dd'emu scritu de atesu meda, poita deu no m'agatamu in Europa, m'agatamu me is Caraibis. Eh, ndi chistionaus de totu is girus. E dd'emu scritu, castia, no scisi cantu m'asi fatu prexada, castiendudì, mi pariat de stai in bidda. Ah no, E nc'emu biu beni. E duncas. Serviziu civili ita faiast? Traballamu in sa Pro Loco de sa bidda de Uda, sa Pro Loco de Uda. E ita faiast? Ghias? No, agiudamu. Chi est unu fueddu spagnolu sa ghia, o no? Eh certu, si si, poita su sardu ndi tenit meda de fueddus. Ndi teneus, ndi teneus, fiant cuatru seculus innoi, mes'e peis. Chi non nc'intrara cancu fueddu fiat cosa de si spantai, eh si si. Est giustu puru. Ita chi fusti nendi tui de Uda? Est una bidda, parit unu pagu, parint unu pagu messicanus custus de Uda Funt, tenint unu cinema, deu nci seu andau una 'orta, e tenint unu cinema, est abarrau cumenti fiat in is annus setanta, cun su fragu 'e sigaretta aintru, aici cumenti fiat. Cussa est sa cosa importanti. Si, si, si. Poi tenint custa festa, custa de Santa Maria, e mi contat unu fradili miu, poita deu tengu parentis in Santu Perdu, acant'e Pula, pigant sa traca e andant a sa festa 'e Santa Maria, fiat meda importanti, e fiat cumenti faint imoi cussa roulotte, no, ca si pigant sa roulotte, sa su camper, si pigant su camper totu sa familia, si pigant sa traca De Santu Perdu fintzas a Uda e fiat, fiant meda. E abarrant ingui. Si, fiat, messicanus unu pagu in Santu Perdu puru e messicanus in Uda puru, eh. E certu, ma bieis ca ndi scieus de cosas de Uda, poita deu immoi si presento a Franco Macis, s'amigu stimau cosa mia, de candu est chi si connosceus? Si connosceus de candu, podet essi de candu eus ocupau De candu eus ocupau de sa Pantera, de sa Pantera, sa Pantera seus nosu, la Pantera siamo noi, e de sa de su millenoixentus e noranta eus ocupau sa sa facoltadi. Tui fusti in scienze politiche. Scienze politiche fimus, fimus, tui fiast in lettere. Lettere moderne, e e moviu totu de no, no po no po si antai. De Palermo fiat moviu in su. De Palermo, de Palermo Però poi at pigau fogu, eus a nai, in lettere e scienze politiche. Si, fiat sa, si, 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 poi nci fiat giurisprudenza puru, ma fiant, ci fiant, però non faiant puru s'ocupazioni. Ant moviu meda prus a tradu. E a pustis geologia, geologia si ndi funt scidaus meda. Si, nci fiat unu piciocconi meda attivu. E fintzas. Scarepranu, m'arregordu. E Priamo, Priamo Farci. E poi ddu fut fintzas Economia e commercio poita ca fuais acant'e pari. Si, dd'eus contagiaus e ddu seis scusa sia ma innoi est partiu s'amarcord e duncas eis biu ca comunque de Uda ndi scit unu cantu de cosas. Deu 'ollu andai in custu cinema chi innui s'intendit ancora su fragu de sa sigaretta, immoi m'at postu crosidadi poita custa picioca chi est innoi cun Ivixeddu est de Uda. Si, si, si. Deu a Uda ddu seu andada una 'orta po fai unu spettaculu de danza, si de danza, de teatro danza, ma miga m'as fatu arregodai, est bellu, est bellixeddu, ma comente che ddi tzerriant, ddi nant una cosa, dogna 'idda. Cussus de de is atras biddas ddi nant Uta, sa bidda 'e s'acua bruta Però no est Ddu nant sa, nosu. Nosu, po nosu s'acua est bella, de Uta a nosu si praxit. Nosu no ddu nant, ddu nant is atrus. E si praxit, a mei mi praxint puru, tenint dus scritoris. In Uda? Eh, tenint unu, cioè Flavio. Flavio Soriga. Flavio Soriga e sa sorri puru, chi scriit, chi fait trasmissionis, e certu, est cosa bella. Ma custa picioca puru chi est ingui est bravixedda, ma moi ascurtaus pagu pagu ita Chi dai, ascurtaus, ascurtaus. Mi praxit custu cinema a fragu 'e sigaretta, ddu andaus? Ancora ddu est? Castia ca su cinema Vittoria est unu boboeddu, is fradis Podda dd'ant torrau a fai nou e no est berus ca ddoi at fragu 'e sigareta, no, si ca no est berus. E s'acua limpia est o bruta? Castia, s'acua est limpia, ma ddu scis poita narant Uta sa bidda 'e s'acua bruta? No, poita ddu narant? Poita Uta nascit in mesu a dus arrius E candu s'acua fiat mera e bessera de s'arrius, s'acua fiat brutta. Fiat brutta? Eh, no s'acua 'e bufai, no, no, cussa est giai limpia, est bona puru, ah no. E a Flavio e a Paola Soriga ddus connoscis? Certu ca ddu connosciu, deu e Paola. Gloria localis. Eh, deu e Paola, de candu tenemus undixi annus finzas a candu ndi tenemus dexiotu, Sempri in classi impari femus, figuradi. Ma immoi issa est foras, est in continenti Issa biviri intra Roma e bidda, poita fari unu pagu e unu pagu. S'anda e torra, s'anda e torra. A pustis de sa Pro Loco ita as fatu de bellu? Apu traballau cumenti ghia, torraus sempri ingunis, poita in su duamillatresi Lompiat in Casteddu una una navi ca de de ispanniolus, de turistas ispanniolus e ghias chi chistionant sceti ispanniolus in Casteddu no nci ndi fiant. Sa professora sa professora cosa mia m'iat preguntau, ma Michela tui Ddu 'olis fai? Ti lancias? Eh, e deu mi femu lanciara aici. Aiat fatu beni, aiat fatu. E aici as incumentzau, ah no? Aici apu incumentzai. E comenti est stetia custa esperientzia? Ma a tui ti praxint is linguas o su spanniolu propriu prus de is atras? Mi Là, custu est su libru. Eh, là. Poita ndi 'ollu chistionai beni de custa faina chi as fatu, poita tui as scritu unu libru de grammatica. Impari a Margherita Spanu, ca est sa cumpangia de scritura cosa mia. E candu dd'as scritu? Instant Spagnolo. Eia, su duamillacuindixi. Est in italianu po imparai su spagnolu. Eia, poita is italianus chi no connoscint su spagnolu in calincuna manera dda depint imparai. E de unu logu tocat a cumentzai. Eh, eh, de ingunis. Chini est s'editori? Gribaldo. Gribaldo. Si, eia. Mai intendiu. Est specializau in linguas opuru? Eia, fari, no, fari unu pagu de totu, però puru linguas, eia. Finzas linguas, eia. Bellu. Ma immoi est incuadrau. Chistionandi pagu pagu, cand'est chi dd'at fatu duemillaenoi? No, quindixi, quindixi. E dd'ant torrau a publicai u'antra 'orta in su dexaseti, eia, dexaseti poita iant giai bendiu deximilla copias E duncas ant bòfiu amanniai prus prus esercìtzius e duncas si seus torraus a ponni a traballai e dd'ant torrau a publicai. Ma est una grammatica, unu cursu de alfabetizatzioni? Unu cursu de alfabetizatzioni prus che totu, poita. Ita livellu est in su cuadru europeu prus o mancu? Partit de su beginners de de nudda e arribat a su A dus. A dus, est basciteddu da. Est basciu, eia. Poita cumenti narat su titulu, poita chistionai su spagnolu no est sceti aciungi sa essa. Eh, brava, brava. Gei nudda su logu comunu, no, nci ponis sa essa, fatu su spagnolu. Fatu. No est diaici. No, no, no. Ma dd'as presentau puru, dd'eis presentau? No, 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 no dd'eus presentau. Torra a nai su nomini de sa Gribaldo? No, de sa coautrice. Ah, Margherita Spanu, issa Margherita Spanu, dda saludaus, brava. Ciao Margherita. Aundi est? Eh, biviri in Londra, si nd'est istesiara de noi, ma su coru seus online, duncas fait a si torrai a castiai. Si, Ita fendi, sempri traballendi cun is linguas? Ellus, issa immoi est ingui imparendi italianu e spagnolu. Ah, bellu, bellu, bellu. Ma femu narendi, dd'as presentau, dd'eis presentau custu No, libru? si, no, Nudda? nudda. Ah, poita seis aici? No, est dipendiu totu de chini dd'at publicau, poita nosus eus scritu totu, però cussa chi chistionat in su libru est Elena, una picioca E chini benit a essi custa Elena? una picioca spagnola ca est sa professora ca imparat su spagnolu a chini ligit. Ah, apu cumprendiu. Poi comente est sighiu custu traballu de ghia? Moi imperaus custu fueddu, ormai dd'eus adotau, basta. Ghia, comente est sighiu? Est sighiu ca apu primitziau sceti traballendi in spagnollu, a pagu a pagu si apu sighiu a studiai. In Casteddu seu narendi, seus chistionendi. Traballu in Casteddu, in Nora, in Barumini e in atrus logus, Santu Sparau, logus ca funt bellus, a mei mi praxint, is grotas de Santu Giuanni in Domunoas E duncas totus logus innui si portant is turistas. Ma funt propriu spagnolus europeus opuru di atrus logus de su mundu anca chistionant su castiglianu? Apu primitziau cun is spagnolus, però immoi traballu prus che totu in lingua inglesa, duncas apu cambiau lingua. Ah, immoi prus s'ingresu de su spagnolu. Eia, eia. E poita diaici? E poita cussus tenint prus dinai. Est facili. Là, dda bisi una ghia. Innoi ita lingua ses chistionendi? Eh, ma innoi seu chistionendi su sardu, poita deu traballu fintzas in sardu. Ah, difatis portas sa bandera sarda, beni sprata. Eia. E cun chini fiast? Cun sardus? Cun sardus. E custa est sa dì de is monumentus obertus in Casteddu. Ah, candu est tirada custa fotografia? Giai tres annus fait, tres annus a oi mi parit, eia. E duncas tenemu una bella truma 'e genti, poita mi mi pensamu, no custus funt piciocheddus de sa de de una scola de Deximumannu. Ma in Casteddu etotu seis? Eia, certu, sempri in Casteddu poita issus benint in Casteddu cun sa professora de istoria e ita ndi sciu, funt studiendi su millicuatruxentu e duncas deu depu fai sa ghia de Casteddu de su millicuatruxentu. Custus non funt casteddaius però. No, innoi seu Antigua. Eh, custa cosa puru ndi depeus arrexonai. Ellus, seu andada Ma tui ses bagamunda, paris aici, ma ses bagamunda. Mi mi praxit a girai. Fiast a pilus crutzus innoi? Eia, Arrabusara, eia. Chini funt custas duas picioconas? Biundas, turistas. O americanas o ingresas, non ddu sciu, turistas comuncas. Turistas, turistas. Ita seis castiendi? Unu plasticu de calincuna cosa? Eia, cumenti fiat su portu antigu de s'isula, e duncas femus spieghendi ita totu ddoi fiat. Però torreus pagu pagu a coa, cioè tui ses fendi sa ghia cun piciocheddus de Deximu e immoi nci seus stupaus a is Caraibis, cioè cumenti est sutzedia custa cosa, cumenti benit a essi custu? Ca in su duamilla e dexianoi no tenemu traballu meda innoi e duncas u'amiga mia chi fiat già traballendi ingunis m'iat preguntau chi 'obemu andai e deu conca macca apu nau eia già bengiu. Aici? Pigau is paperis e andada. Candu depeus movi? Pusti cras? Aici, aici. Bellu, tocat a fai diaici, custu corpus de conca dogna tanti tocat a ddus fai. Faint beni, giustu, giustu. E duncas ita as fatu? Pigau s'aparecchiu. E andau, binticuatr'oras giai de eia, là. Ita est una manta, una razza de cussus. Eia, una razza, eia. E ita ses fendi? Custa fiat una de is escursionis ca fademus, fiat po andai a biri is arratzas, poita issus funt piscis intelligentis, ingunis sciiant ca sa genti, no no, sciiant ca sa genti lompiat Po ddi donai a papai. Tanti est tonta sa ratza. E duncas lompemus ingunis, aproillant e si fadiant fintzas a tocai. Ah eia, eh già ti biu, già ti biu, già ti biu. Torra a coa però, tui arribas a Antigua Tanti giai de su nomini chistionant spagnolu, Antigua. No, si mancu po nudda. Giai frigau, apu giai sballiau. Candu Cristoforo Colombo ddu fiat lompiu, si ndi fiat. Però su nomini est spagnolu, o no? E certu, poita issu andandi in giru biri cust'isula e narat, ah, custa dda dedicaus, eia, dda dedicaus a sa Virgen de Antigua de unu de una igresia de non mi nd'arregordu de undi. Sa curpa est sa sua, intzandus, cussa puru tenit de curpa. Si Ascurta, ma fo nendi, sa picioca ndi scit cumenti naraus nosu de pistocu in bertula, e tui fusti nendi u' pagheddu 'e messicanu, ma. Messicana custa picioca, e no est chi apat fatu cosas messicanas, però at fatu adiritura unu libru chi chistionat de grammatica spagnola. E su sardu cun su spagnolu gei no at essi. Gei torrat, po de badas chi si senti po cuatruxentus annus e prus seus stetius spagnolus. Certu, nc'est genti a mustatzu puru, a tipu is spagnolus, no? A tipu messicanu. Eh, tipu Ivixeddu ca s'est fatu mustatzudu. A mustatzudu, eh certu, custu est abarrat. Meda fueddus nci funt, insoma. Eh, no sciu. Su catalanu puru s'assimbillat. Catalanu meda, meda, meda. Candu fui in Barcellona e fui in d'una 'omu e fui castiendi, ah ta bellu, ddui iat una bovida meda bella e su piciocu mi fait, ah questa è la classica bovida catalana, poi nau cumenti at essi, bovida uguali, propriu schetu, agulla, bia scisi in is negozius, in is butegas, scriti agullas Ma ti sussedit a tui candu andas mancai in calincunu logu innui chistionant su spagnolu ca t'intendis prus in domu innia chi no in continenti, po nai. Si, po nai su tabacchino. E noi naraus su stangu. Su stangu. In spagnolu pentzu chi siat su propriu, adesso non m'arregodu, moi non m'arregodu, ma mi parit che si narat propriu El estango, poi adesso si ddu, fait a si ddu pregontai. Eh certu, ma si ddu. E cumenti si narat in spagnolu tabacchinu? Su stango, su tabacchinu, su, si su tabacchinu. Custa est una bella crosidadi, ma oh, s'iat a podi nai ca nosu seus avantagiaus, poita chi chi chistionas su sardu, cali si siat arratza de sardu, variedadi, poi a pustis candu intendis su spagnolu o su catalanu ddu cumprendis de prus. Si si si. Ma tui poita nas ca in Uda funt messicanus? Poita is messicanus, nc'est custa cosa puru chi fiant, deu apu traballau in d'unu campeggiu. In Uda? No, fiat unu campeggiu in in Arbolia, acanta 'e Oristano, inguni nci arribant is piciocus, is piciocheddus, faiant una specia de de colonia e arribant is piciocheddus de de Uda puru. De is biddas. E custus fiant, arribant e no est chi fiant sempri unu pagu, insoma, Sbertidoris. Sbertidoris, arrennegaus unu pagu. Poita nci fiat una bella palestra 'e pugilau e su, insoma, in Messicu puru, in Messicu puru nc'est sa traditzioni de is buciconis e no sciu, podit essi aici puru, eh. Sa cosa. Sa chi nci siat una una relata tra Uda e. E Messicu. Bai circa si nc'est poi Calincunu messicanu ingunis, bai circa. Tocat a si, oh, a mei oh, de cumenti ses contendi Uda mi praxit sempri de prus, poita a mei su pugilau propriu mi praxit. Ti praxit, eh, certu. A strupiadura, fintzas totu is filmis de pugilau mi m'agradant meda E togu, no ddu sciia ca ddu iat una palestra. Si, nci fiat una palestra, nci fiant piciocheddu bravu puru. Ma custa picioca s'at a s'at a torrai sa sceda, ita ndi scit, ita scit issa de custa cosa, cumenti mai su, ma podit essi chi ddui siat stetiu calincunu pugili importanti, ma no mi 'enit a conca chi Cancunu mancai chi est stetiu de de Uda e scisi cumenti sussedit candu unu a pustis diventat famau, bravu, arreconnotu e mancai in sa 'idda cosa sua o in calincuna 'idda acanta oberit calincuna palestra, mancai custa picioca ddu scit, ascurtaus pagu pagu chi. Là, ci seu deu po su Messicu, eh? Mustatzus messicanus. Ma berus est chi seis messicanus in Uda? Ma candu mai? A mei non m'arresurtat custa cosa, no no. E cosa chi est nendi Francu Macis, s'ospiti de Antonella. Dda connoscis Antonella? No. No, non dda, moi dd'as connota. Eia. Ascurta, stango, stangu, in spagnolu cumenti est? Tabacchino. Estanco. Intzandus, tenit arrexoni Francu, est uguali, est uguali. E po pugilau, bosceris ddu at o ddu at stetiu? Eia. Ah, custu est giustu, a su mancu una de tres. Si, eh, fiat ora, no? Si. E chini est? Chini fiat? Su signori Michele Spina. Michele Spina. Si, ca issu non fiat nasciu in Uda. S'agatat ancora? No. Ah, in su cielu siat. Creu ca no, no no nai cosas malas, no. Mancai s'agatat ancora. Però fiat diaderus unu de is prus bravus, poita Michele Spina. Si, poita issu no est ca at. Fiat unu ca binciat totu, no, sa cosa de issu fiat ca fiat umili. Ah, bravu, tocat a essi aici. Bravu, bravu, e cussu chi iat imparau no si ddu teniat sceti po issu e fiat su primu chi iat obertu sa palestra, sa scola, e nd'at tentu medas de piciocheddus, duncas totu sa bidda dd'arreconnoscit custa cosa, poita est stetia, immaginarì me is annus otanta, una cosa diaici, non nci ndi fiant medas me is biddas de personas chi fadiant cosas diaici. Bravu, bellu traballu at fatu, seu cuntentu ca dd'eus arregodau e arremonau. Torreus a su Caribe. Eia. Arribas, tui sbarcas a Antigua, che su nomini est ispanniolu ma chistionant ingresu, imoi dd'eus scobertu, po curpa de cuddu disgratziau de Colombo. E ita fais? Is primu dis t'agatas innias, ita fais? Teniast giai su cuntatu però. Si, si. Eh, sciiast no, anca andai. Ingui non ti faint andai chi o chi chi ses turista tenis su vistu de turista o chi ses ingunis po traballai Depis tenni giai su logu de traballu, tui de chi fiast no giai assumia. Eh, eh, certu. Po ghia sempri, po fai sa ghia. Si. E comenti est stetia custa esperienza? Cantu ddu as fatu primu primu? Cincu mesis e mesu. Eh, insoma, un'idea ti dda fais, cincu mesis. Bellu. Si, Comenti est stetia custa esperienza caribegna? Ddu bisi, deu puru ndi matziu pagu pagu de spagnolu. Bellu chi tui ses unu turista. Ah, torraus a cuddu contu. Si, depis castiai is cosas Là, innoi Antigua ses? Eia, eia. Ah, su logu est bellu. Si, su logu est bellu. Propriu Caribe, Caribe. Si, si. A mei est praxia s'isula. Aundi est? Deu seu andau a Cuba, acanta est o no? No est atesu, No est atesu. poita faint totu parti de su Caribe e duncas funt totu in sa matessi zona e duncas sempri aici. Mari bellu o no? Ascurta, nosu teneus su mari. Prus bellu de su mundu, giustu. Poita candu a mei. Su chi est giustu est giustu, tocat a ddu nai. Candu mi preguntant, bellu su mari, deu eia, deu seu Candu apu biu sarda. prus bellu puru. Aici tocat a essi, ma che. Est sa beridadi poi, no est chi siat faula, no? No, no podemus nai est sa cosa prus bella de su mundu candu innoi tenemus sa cosa su prus bella de su mundu. Giustu, giustu, giustu. Ascurta, is localis cumenti funt, sa genti? Ma ndi ddu at ancora indigenus propriu originalis? Ma che, Ah, ddus ant no, sperdius, si ddus eh beh, ant faint sempri aici, sperdius, faint sempri poita aici. candu fiant lompius is ingresus, issus de de sa de sa genti Ma de Colombo ddu est ingoni. sceti passau, non si ddu est stentau. At sceti donau su nomini. Dd'at batiada, poi salvaisì, arrangiaisì. Bravu picioccu. Candu funt lompius is ingresus, a issus no dd'interessat nudda de sa genti chi biviat ingunis, issus 'oliant unu logu po fai cresci sa canna de tzuccuru. Duncas ant sdarrocau totu cussu chi ddoi fiat e prantau sceti canna de zucchero. Monocultura a totu pompa? Eia, e is indigenus chi biviant ingunis no teniant is fortzas po traballai a cumenti macus e a pagu a pagu. Podeis crei, cuddus fiant schiavistas Ellus. Potentis. A pagu a pagu, a contatu cun is europeus, si ndi pigant. Si funt amaladiaus, certu. Totu is malis. Classicu propriu. Sperdius. Sperdius. Duncas no nci fiat genti po traballai, a su a su principiu fiant andau in America Latina pighendi sa genti de s'America Latina, ma puru cussus no fiant peddi bona po issus. Eh, cuddu funt mandronis, ischinendus, chi m'intendint. Duncas sa genti chi traballara de prus. Chini fiant? Is africanus. Is africanus, totu genti niedda. Africanus funt corriatzus, o no? Totu genti niedda ndi ant pigau, genti chi traballara oras e oras e oras. E duncas Antigua Bellu aici. Eia E cussus Chi ti contu chi ti contu unu contu chi m'iant contau. Conta conta Ddoi fiat custa pipiedda de set'annus in in d'una in d'una prantagio. Pranta prantagioni de de canna de tzuccuru. Oh. E issa. Ma ancora aici puru est, cioè. No, in su in is logus me innui ddoi fiant sa Sa canna ant fatu, poita nosu teneus is nuraghes, issus tenint is molinus de is cannas de tzuccuru. Ah, Duncas monumentus funt eia, cussus. cumenti monumentu fiant cussus. Curiosu. In d'unu Ma est de pitichedda, custus, berus, eia, antigu? cumenti s'isola d'Elba Sa manniori est su propriu. Ah, intzandus. E una pipiedda, una schiava, una tzeraca de set'annus, fiat brintada me sa domu de is meris. Issa no iat mai biu su saboni e duncas cun sa manitedda cosa sua iat tocau su saboni. Dd'iat bia sa meri de domu dd'iat fata segai sa manu. E gei nudda, a issa tocat a ndi dda segai sa manu. Pensa tui. E immoi cumenti funt? Duncas sa popolatzioni est niedda po su prus. Niedda che pixi. Però candu. Ddoi tzacat su soli puru ingunis. Però funt a mimmi mi funt fatus stranus meda, poita. Stranus? Eia, poita tui ti ddu Funt depis. curiosus. Eia, tui ti ddu depis immaginai Lentus cumenti funt lentus is africanus, is africanus. Funt aici. Però E cun sa basca meda non fait a curri, eh. Però cun s'aplomb de is ingresus. Eia! Arratza 'e misturu. Eia! Ma 'ollu nai, cun su strangiu funt gentilis e ospitalis o unu pagheddu mesu ostilis? No, gentilis. Ah, gentilis. Eia, si si. E chistionant ingresu ingresu o unu creolu? Chistionant ingresu e su creolo, ma intre issus su creolo. Tui ti nci ses agatada beni? Bastanti, eia. E turismu chini ddu andat? Statunitensis o? Ingresus, canadesus, americanus, eia. Ah, totu is ex colonias e sa madre patria puru. Si si. Ma funt arricus de su turismu, cioè si ndi funt arricaus o is meris si ndi funt arricaus? Sa s'urtima chi as nau. Torraus a cuddu contu. Torraus a cuddu contu. Si si. Però bella esperienza, no? Si si, est mitadi e mitadi, poita deu candu. Ita no t'est andau beni? Su papai, ita papant? Fasolu? No, no tanti cussu, no m'est praxu sa cosa ca cussus chi bivint ingunis depint traballai cumenti burricus po acabai sa giornada. Cussu non mi poi po si nd'arricai calincun'atru, po cosa puru, m'as a nai. E non mi praxit. Pisci? Ita papant? Pisci ndi papant? No. No, non ndi papant. Funt ingiriaus de mari. Eia, in Barbuda, poita sa natzioni si narat Antigua e Barbuda, in Barbuda de prus, in Antigua unu pagu prus pagu. Funt duas isolas sceti, duas, Antigua e Barbuda. Pitichedda cussa puru, mi pensu. Arrosu, fasou, pudda, petza de pudda. All'africaine, prus o mancu. Ah, ah. Ma gei ddui ses andada a Barbuda puru? No, si, u' 'orta sceti. E tui fiast fissa, nareus, Antigua. Sì, sì. Ma ses cuntenta de custa esperienza? T'est praxia? Mesu e mesu. Mesu e mesu. Mesu e mesu, dai. Poita deu no càstiu sceti, deu no càstiu sceti su miu, càstiu cussu ca tèngiu a giru. Cumenti bivint is localis. Duncas ses stetia cuntenta a ndi torrai, eh no, a unu certu puntu. Sa domu mia est sa domu mia. Eh, domu est sempri domu, home sweet home ddi narat cuddu, no? Poi ndi ses torrada innoi ita as fatu? Dus annus chentza 'e traballai, poita ci fiat su Covid. Turista in domu tua, ah po su Covid, ah anda beni anda beni. Però una cosa m'est andada beni poita in su duamillaevinti. Oh, no si funt scriendi messaggius, ddu est su numereddu in basciu, no dd'apu mancu nau prima, m'est scaresciu de Whatsapp, ddu sciis ca teneus su numereddu, nau si dd'as a is amigus. Certu chi si dd'apu nau, Eh ma no funt scriendi però, is manus a ddas movi. Cacaradas ddi narat cuddu Ah, là, ddu bisi? Sero bonu de Santu Lussurzu, saludus a totus. Stefania, mi, unu basideddu. Saludi Stefania. Brava ca ses iscritu. Eh, s'at intendiu, ah, puntuali, cumenti dd'apu nau, ta, su messaggiu. Toga aici. E ndi ses torrada innoi e nd'as aciapau su Covid, beni beni. A tocau a si frimai a marolla. Fintzas aciapau unu cursu de sardu in s'arretza E duncas mi seu fata sessant'oras de lingua sarda. Sceti, po cumentzai. Po cumentzai. Cun chini dd'as fatu su cursu? Cun Tiziana Furcas. Dda saludaus. Eia, certu. Chi dd'aciapu a Tiziana, ddu scit issa su poita, dd'apu tzerriada po benni a intervistai e no bolit benni. Ca est tropu brava. Chi dd'aciapu, castia. Fiat sa maista mia. Seu inchietu meda cun Tiziana, eh, ma meda meda meda. Tocca. Troppu brava. Pustis nd'apu fatu un'antru cun su maistru Puddu. Ih, Mariu Puddu, eroi, eroi sardu, un'eroi natzionali. Dd'eus afestau in Pirri, ddu scisi? Ah. Dd'eus fatu sa festa in Pirri, cand'est? Duas cidas o tres fait. Dd'eus fatu una festa tropu bella cun spaciada sa bregungia. Gei ddi spetat puru po su traballu chi at fatu, ddi minescit. Luegus apu pigau sa certificatzioni de lingua cali però? Sa C1, Ah, cussa de C1. Ellus. Arieddas. Po prexeri, eh. Sa C1, eh. Eccu. Est difficili sa C1, est seria sa prova. Eh, deu seu persona seria. Ddu scis ca candu dd'apu fata deu, in sa prova de ascurtu, Ddue fiant duas tràcias chi fiant intervista cosa mia. Apu intendiu sa boxi, però, ma custa est boxi connota, e femu deu, e femu deu, apu nau, no, chi non mi cumprendu mancu deu, andau mali. Bella figura. Ma già mi seu cumprendiu, giai m'ant promoviu. Sa sa prova est seria, eh. Si, si, ses oras. Est seria, duas dis, su scritu, s'orali, monologo, dialogo, prova de ascurtu, cumpetenzia in atras variantis, produtzioni, Cumpetèntzia ativa, passiva, fata beni diaderus, eh? Sì, sì. Candu tocat a criticai, criticaus, però candu est fatu beni tocat a ddu nai. Giustu, Ellus. s'universidadi e sa regioni. Sì, sì. E duncas est patentada puru, sa faci gei dda Eia. portas. De C1, Marieddas. Tandu custa picioca fut nendi, fut nendi ca fait sa ghia turistica. No, bellu Certu, traballu custu. ghia est u' fueddu. Eh, ma sì, bellu. Sa ghia. Sa ghia. Chissà chi ddus ingollit. Però ddoi at cresia puru, deu mi cunfundu intra Uda e fortzis Cabuderra però, cun is custa picioca ddas at a sciri totus. Però tocat a biri innui est chi fait sa ghia, poita mancai ddu fait in cancunu atru logu. Ah, poi cun is làcanas ci nd'est, nc'est logu bellus ci nd'est. Ma tui fusti nendi, poita custa picioca scriit puru, fusti nendi calincunu musicista de. Eh, connosciu una picioca chi, una violinista de Uda. Ah. Si, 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 chi est in Casteddu, fait cursus in Pirri po is piciocheddus e ddus imparat a sonai, si, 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 si. Fait a nai su nomini. Eh no, no, fait a fai publicidadi. Ei, gei fait a ddu nai su nomini, gei fait, ddu naraus, e poita no. Traballat po Amalia si zerriat. Amalia. Amalia, eh, traballat custu, un'organizatzioni si chiamat Cemea Sardegna. Ah, e ddus connoscis? Ddus connoscis? Eh, si poi est unu giru, poita ci fiat unu de su Cemea chi poi est amigu de Flaviu Soriga, chi est su su fradi de Paola Soriga, però femus unendi de sa ghia, bellu traballu, o no? Eh, t'iat a praxi a tui? Eh si, m'iat praxi, m'iat praxi, e poita innoi ci nd'est, c'est c'est matas, c'est genti chi fait sa sa ghia po is matas, po is monumentus, po i ci nd'est cosa. Tocat a. Nc'est unu sciacu mannu 'e cosas, is bestias, cumenti si zerriant, is tzerpius, funt interessantis, in nant tzerpius in. Is tzerpius, est beru, est beru. In su Sulcis, mi parit. Non sciu chi in Uta nant po is babballoteddus. No, nosu puru ddu naraus, nosu naraus, oh mi ses u' bellu tzrepiu, cussu tzrepiu, po nosu est sempri, insoma, no est unu grandu cumplimentu a ddi nai, cussu tzrepiu. No, est u' baballoteddu. Eh, unu tzrepiu, bai a circa. Po nosu est unu tzrepiu candu unu essit, est arrennesciu mali, no meda meda beni. Segau in grussu, insoma. Eia, eia, ma prus che atru fintzas pitichinninniu, mancai a cambixeddas de tzrepiu, insoma cosa aici. E 'osatrus ddu narais, imoi ddu bideus fintzas a innoi a custa picioca chi nant tzrepiu. Dai, dai, però bella custa, mi praxit custa puntada. Certu ca ddu naraus, miga sceti su Sulcis, No, tzerpiu, ddu fintzas narais in in Uda. Eh, dònnia logu ddu naraus. Tzia mia mi ddu narat Ma po sempri candu femu frastimai o po is No, po babballotis? No. Ses unu bellu tzerpiu. Poi ai a mei mi ddu narat tzia mia candu femu pitichedda e femu maba. E ancora puru ses maba o est cambiau? Arratza 'e tzrepia. Aio, ca no seu aici maba. Certu ca no, certu ca no. Po frastimai ddu narat, e po babballotis, o no? Tzerpius. Su fueddu est cussu. Ma violinistas ndi connoscis de Uda, custa Amalia no sciu ita? Ellus, certu, Amalia gei dda connosciu, si si. Ma in Uda ci funt. Una bidda de artistas. Ellus, poita teneus genti chi scririt, cumenti Flavio e Paola, genti chi sonat, cumenti Amalia, ma fintzas duas ateras piciocas, Sara e Paola Meloni, issas sonant, ellus, e funt bravas meda. Non ddas connosciu deu, sa curpa est sa mia, mi depu informai prus beni. Poi ddui teneus una ghia turistica chi chistionat spanniolu, ingresu, chi at biviu in su Caribe, at pigau sa C1 de sardu. Poi ita as fatu? Candu ti ses patentada ita as fatu? Candu fiasta certificada? Cussu puntu? M'at circau sa Universidadi de Casteddu. Là, ita ses faendi innoi? Ah, innoi seu chistionendi cun sa radio spanniola. Ih, arieddas. Bellu. Ellus, poita fiant in Madrid. Po su libru o no? No, no, in Madrid. Ma innoi ses in Madrid? No, innoi seu in Casteddu. In collegamentu. In collegamentu, poita s'assotziu de is sardus de Madrid. De Madrid. Fiant lompius con RTVE, sa sa su canali de sa Spagna e m'iant preguntau de traballai impari a issus una pariga de dis amostendi su museu de Casteddu, totu sa citadi, non m'arregordu atru poita fiant in su duamilladexiotu mi parit. Aspetta che seu ligendi, fessit ora de intendi calincuna cosa de bellu, bravus Henry, eh gratzias Henry, ci provaus, ah ci provaus, eh. Moi chi apu nau sissignori, cussu puru est spanniolu, si señor. Eh eh, Ddu bis? Ci ndi funt Est de intrau in su sardu fueddus, cussu puru. ma poita segundu tui Bussinara de de aundi Ah, est spanniolu cussu puru? No, est catalanu. Est catalanu, sempri ibericu, ah, prus o mancu. Manta, mesa, ventana. Ventana, eh, est prenu, acabar, est prenu, est prenu, prata, sciacu mannu 'e fueddus. E poi ti ses posta a fai sa maista puru de sardu, candu fiasta certificada. No, Pustis de essi pigau su master de segundu livellu in didàtica de sa lìngua sarda. Ah, fatu su master puru? Ellus! Ma tui candu ti ponis ses una cosa brava. Tocat a aprofundiri, tocat a essi aici. Cun chini dd'as fatu, cun Virdis? No. Ci fiat puru su ma su professori Virdis, ma fiat antu unu niaxu de professoris, castia una cosa de s'amachiai. La la scusa chi ti frimu, ita ses fendi innoi? Innoi seu in Nora. Nora. E fiat unu progetu. Ddu scis ca neta mia ddi nant Nora? Ita bellu nomini, mi praxit meda. Eia, fiat unu progetu de de cumenti ddu potzu nai, de fai intrai in contattu culturas diferentis cun sa cultura sarda e duncas Aici tocat a fai. Custa picioca cun is arritzus est Custa chi est acanta tua? Eia est una coreografa ca traballat in d'unu in Slovenia podit essi o calincuna cosa de aici e deu femu fadendi de tradussidora poita issa is atrus chistionant in italianu e deu portamu in ingresu cussu chi is atrus fiant nendi in italianu Ah, va, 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 bellu. E innoi aundi ses? It'est custu? Sempri in Nora, sempri su propria ah, cosa. Non dd'apo connotu su logu. Est su teatro de Nora cuddu. Ah, eh, vabbè, dettagliu, deu non eh. dd'emu biu aici. Cun chini ses? Sempri su, su propriu progetu, eia. Su propriu. Ma cali est sa natzionalidadi is prus simpaticus, chini funt? De, de turistas. A mei praxint... Custu est su momentu gossip. Eia. Is prus simpaticus, chini funt? A mei praxint meda is australianus. Oh! Poita issus... Ah, ndi benint australianus? Eia, ellus, mancai trigant binticuatr'oras po lompi fintzas a innoi. Est atesu s'Australia, eh? No est... Est a s'atra parti 'e su mundu. Però seu cuntentu, chi ndi benit, seu cuntentu. Allirgus. Is australianus. Eia. No funt de cussa genti totu a allichiria, ah, no. posta e fata, no. Tranquillonis. Tranquillus, ah, bellu aici. cuntentus, ddi praxit No si creint. No si creint nudda, e cussu, su Unu saludu de is terras arabicas, Nicola. Nicola, eh, a pinnicu ti ndi ses andau, piciocu. Gratzias Nicola. Gratzias. E duncas, no ddu sciemu custu, is australianus funt aici simpaticus, Eia, mi fait prexeri. eia. E e Funt sa cosa pillantzosus puru, no? Poita ingui traballai ballit. Ddu Innoi bisi? traballai no ti pagant, Tenis ingunis arrexoni. traballas Poni e fogu, ti poni fogu, e pagant. corrias de fogu, poni fogu, poni fogu. Giustu, tenis arrexoni. E cumenti puru. E ita funt interessaus? Cumenti dda connoscint sa Sardigna? A totu. A totu poita issus lompint innoi e scint pagu. Duncas deu ddi Po custu nc'est sa chistionu. ghia? Eh eh, e deu candu chistionu impari a issus, poita medas de issus funt fillus de genti ca no est nascia ingunis, duncas tenint Una terra de emigratzioni custa Eia, tenint babbus chi fiant ingresus Duncas, o lassami italianus. biri, Eia, apu eia. biu unu manifesteddu po un'eventu. Marco, torramiddu a mandai, no ddi timast. Poninceddu, dai, imoi ndi chistionaus. Scusami, ti frimu unu minutu chi depu fai custus dus eventus chi faint po sa festa de sa musica, gei ddu scisi, su bintunu est sa festa de sa musica, un'eventu internatzionali, e ndi sinnalaus dus, unu in Casteddu in Santu Sadurru, a is ses e mesu, e s'assotziu Boxis e Sonus, e custu ddus bieis in sa fotografia, bellu bellus, presentant Sonus de Cresia, unu cuncertu de musica de cresia, opuru in Serrenti, Marco chi m'agatat s'atru, bellu bellu, ddu bisi innoi. E s'assotziatzioni Suona de Marco e Tea, is amigus nostus, ddus saludaus, in domu Odilia a is sesi faint una festa manna manna, non si ddu potzu ligi totu su programma ca funt centucincuanta is chi si depint esibiri, però baxeiddoi chi seis prus acanta o a Serrenti o a Casteddu, a s'unu o s'atru, scioberai ca funt bellus. Gratzias a sa regia, ita fiast narendi, seu totu s'ora frimendi cun sciollorius. Tu ti dd'arregordas ita femu No, narendi? mancu deu. De is australianus. Ah, eia. Deu ddi chistionu sempri de su fatu de sa lingua. Brava. Poita deu ddi nau, in Sardegna teneus duas linguas, una est s'italianu Però sa lingua nosta est Prima fiat su su sardu. spagnolu, poi at torrau a cambiai, unu crasi non si scit mai cumenti girat sa cosa. Però cussa chi est sempri stetia sa lingua de sa Sardigna est su sardu. Nosu seus sempri innoi, is atrus andant e torrant, ma nosu seus innoi, frimus, abarraus. E duncas nau totu cussu chi ddoi est de nai, a issus praxit custa cosa, poita po. Ddu bisi, non mi dd'abetamu custa cosa de is australianus, at fatu beni ca mi dd'at nau. Interessanti meda. Andada ddui ses? No, però fradi miu dd'at fatu unu bella pariga 'e annus ingunis. E annus? Eia. Eh, seu castiendi. Ah, tocat a torrai gràtzias a Antonella Puddu e a Francu Macis, gràtzias de de totu custas cosas bellas chi s'at nau, de bosceris, violinistas e cosas de cinema a fragu 'e sigaretta. Dogna stoccada 'e balla, bellu aici. Ascurta Michela, e ita depis fai? Ita ses fendi immoi, a parti sa ghia, cun su sardu traballendi ses? Apu acabau Teneus unu minuteddu. Apu Contasi acabau una in cosa su bella, dai, mesi de maju De fai e ita? apu traballau cumenti maista de lingua sarda. Puru! Eia, custa est Ma ndi sa cosa morigas chi de ca cosa. m'est praxia de prus poita tenemu. Aundi ses? In Assemini. Assemini. In sa Ti ses universidadi. spostada pagu pagu. Eia, Est pagu acanta, pagu, però. eia. Est acanta. In s'universidadi de sa de tres edadis, Oh. Actea, Actea. Actea, eia. Cumenti funt is scientis? Criticant? Bravus, No, funt no, bravus. no, Mancu sa mali. cosa chi mi praxit de prus est ca issus aciungint connoscèntzia a sa mia e duncas Scambiais. scambiaus. Bellu, Eia. bellu. Ita ddis fais, alfabetizatzioni? Eia, poita Medas de issus, de giòvunus, iant pigau e si ndi fiant andaus a bivi in su no in su cabu de susu de Italia, in atrus logus, in continenti. E duncas in sa conca de issus ddoi fiat su sardu, ma sa buca no arrennesciat prus a ddu chistionai. Ellus. Bella esperienza duncas. Meda, meda. Ma spaciau o est sighendi ancora puru? No, immoi est spaciau, torraus a pigai in ladamini. Mesi 'e ladamini. Eia. Duncas Michela, gratzias, A sighi tui, diaici ca ses andendi beni, brava. Gratzias. Cun totu is atrus si bieus sa cida chi intrat, a si biri. Custa faina est fata cun s'agiudu de sa Regioni Autònoma de Sardigna, imprentas duamilla e binticincu, duamilla e bintises, Lei de sa Regioni bintiduus de su duamilla e dexiotu.